Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ruáinga koumor hára woton Arkanor Idor dinot duniya bórot asé dé tamám Ruáinga bái boin beggúnoré Id Mubarek, kullu am wa antum bikhér, taqabbalallahu minna wa minkum salihal amal. Aijja Arkanor zominot Ruáinga koumor Idor din, mogor Arkanor zomin Ruáingar wotonor mazé 95% foijjonto Ruáinga ókkol nái. Ze 5% Ruáinga ókkol asé, ítaralla bóliyaré Idor din aiccé. Endilla thaimot hás gorí Mongdu Busnor Rasidongor mazé ze Ruáinga ókkol asé, ítararé todde Id goittó dibou, todde Idor kúci Ruáinga koumor lot faitó dibou. E nazi Mog bagiye lagatar zulum gorát asé. Aijja yó Mongdur uttore hoikkán farar mazé Mog bagi binna loti zaiyaré manúic ókkoloré perecan gorér, góttu niyalai cek gorér, óiya nóiya fusár lor, héndilla hálotor mazé raikké. Motolob, Ruáinga koume Idor kúci nofouk, perecanot tákok hén hoi. Ar edda hottú Ruáinga koum Mongdu Busnongot asé dé hín perecanot táke dé éçe bútore aijja yó duijjar thaimor mazé Bormar militari kaunsil hókumotor felino aza gorér, óttu hámicar dóilla laret felin ókkol aza gorér. Ar edda hottú Busnongot kessú Ruáinga ókkol asé dé hítararé singon sarang gora forer buli hoi Mog bagiye góre góre lis lor, dhoilla bodhoilla hálotor mazé raikké. Id din aiccé, mogor Idor kúci Ruáinga ókkolottu hámicar dóilla Arkanor mazé perecanot, dhorot, ocántir mazé asé. Ar edda hottú Bangladecor muhajirin Ruáinga kemor mazé aijja nobaror Idor dinor, Idor din aiccé, mogor Ruáinga ókkol Idor din hísafe Id óiye, mogor kúci nái, beggúnottú yade monot uçér nizor wotonor, nizor dada dadi, nana nani, maa bafor kobor, koborstanor mazé Arkanot eçé Idor din soler, mogor zendilla nizor decor mazé Ruáinga koumor kalcaror mazé accíl dé Idor nomás foriyaré ekzon arekzon loiyaré dolo on, ekzonor górot arekzon beraitó zon, fúañti fúañti dhái dhái bañdí ek farattú arek farar mazé beron, iín honikottu nái. Idor nomás fori beggúnoré yade berai dóre. Zendilla Idor dinor mazé hoikkán cis bicí ehsas ó dé héçe monot uçé dé bicí. Balai goijjé dé híino, burai goijjé dé híino. Yárfore íinoré loiyaré maf gorí diya, íinoré loiyaré bordac gora, sobor gora, ar maincór zehénor mazé táke dé Id bana dé foicá loi, Id bana dé nuwa hoóssor findí, Id bana dé dhoilla bodhoilla gaar mazé monga kúcbu ókkol, monga zuta ókkol, ar monga cis ókkol findí rakón. Yían héndilla insán hásiyote fottí zonor dilor mazé táke, mogor Idor asól moza óiye dé hákikotor Idor dinor kúci, nizor apna hás loiyaré mulakat gorón, fúañti boiyón, hotábattára hoón, ar nizor aijja faijja loi, hegana gucthí loi, fúañijja aijja loi, kúni ristadar, koumi ristadar, wotonor decór ristadar, iín loiyaré uçók boiçókor mazé ziyán Idor kúci mehsus ó, yíanoré hoó dé asól Id. Onora añára Ruáinga zati beggún híanottú maharum aijja. Ze ze decót así hé decór kalcar loi hé decór maincé hondilla gorí Idot mazé kúci ókkol goré, ar hondilla gorí taráttu ehsas ókkol ó, híin dekí aró bicí yade perecane honó dhoilla din Idor ibá kúci hísafe, din hísafe Idor dinor guzara ói zagói, mogor dilor mazé zohóm aró taza ó. Hétolla asól zindigir moza tuñí diyó dé honó sódka háirat, ar zonoré goijjó dé modot, iínoré yad goríba, no ar zone tuáñre diyé dé ijjot, goijjé dé ehsáni, iínoré monot rakíba. Idor dinor mozar mazé uán asé dé, tuñí ki goijjó, tuñí goijjó dé híinoré yad rakónor mazé moza aró bicí Idor aiyé dé. Motolob, fottí ekkán behétor cisor moza otúnot aiyé dé, hás gorí ebadotot ar muhábbotor mazé, kúci otúnot mazé lage, zetúnor mazé nizor dil munafekottú saf, munafekottú pak. Motolob, ar zonolla ducmoni norakónot, ar zonolla hásorot norakónor mazé, híanot mazé aiyé dé Idor kúci moza. Yárbaade Idor mazé zorur furan hoór fiñdó, mogor noiya sóuc rakó, noiya moksód bano, noiya bafa dilot ano, yárfore aiyé dé moza Idor. Zendilla loráir mazé asóli taakotoré cúpai rakónor mazé ducmonoré bódda hárai fare. Motolob, tuáñttú asé dé taakotoré zeto cúpai rakíba, ducmon eto tuáñre komzur buzí muúmikká aibóu. Héñtte tuñí ettór ekkán mouka faibá dé ekkuare loráir zitonor mazé. Motolob, hámica tuáñr taakotoré cúpai raikkó dé óile ducmone tuáñre honó velu nodiyaré ekkuare konthúlot góli bagai dé, étunor mazé tuñí ettór ekkán ham gorí faribá, hom hóssa gorí dhoóñr faida gorí faribá. Motolob, hé mouka híanoré saá dé asól buzíya ókkolé. Fúnoiya buzíya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.